Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar midiya Abul Kasim bái? Beca beci cúkuriya onor. Añárar Rohingya, mozlum Rohingyar koumor hóbora hóbori onor midiya hísabe fura koumore zanai dódde, yar mazé onore beca beci cúkuriya. Toi onore duwá maincór hotágan zanai dómodde fura koumore zanai diba buli acá gorir. Yián ki buli hoilé, Busidongor Sindong ziyán asé, Sindongor Borfara. Toi Sindongor Borfarat duwá manúic, uggúa óilde Sindongor Borfara noya mosjid asé de, noya mosjidor yar mazé uggúa háibar fore asé. Háibar fore yar mazé fura Sindongor thiya bekkúne siné Mojjó Holibar fua Korimulla. Mojjó Holibar fua Korimulla. Toi ítara ehón beca beci baár decór mazé zedún niki añárar nojuwan bou fuain félai giyé de asé, ma baf félai giyé de asé, eganocce félai giyé de dec bidece asé. Toi tará ehón decór mazé cúndor gorí hotá hoói no fare, age Bangladecór net loiyóre tura mura hotá hoói faitto, ehón hotá hoói no fare. Kiyólla buli hoilé tará ehón lainor fúñ dhak ain no hoiyére tará ehón fúñgoitto no de. Uggúa óilde Korimulla Sindongor Borfarar noya mosjid buli hoó, noya mosjidor dháke háibar fore, háibar fore lamattún tar gór, Korimulla hoó de íbar gór. Babar nam óilde Mojjó Holiba hoilé bekkúne siné. Toi ar uggúa óilde ódede Sindongor Borfarar Fosim Mata, yíanoré Fosim Fara buli hoó, farar nam Fosim Fara yó hoó, Sesura Fara yó hoó. Toi íbar nam óilde Hamid, Hamid hoó de íbar bafor nam óilde Abu, Abu buli hoó. Toi Abur fua Hamid, Hamid loiyóre Korimulla loi maincóre beca beci yó ókkol gorér fúñot lainor fúñ búa goráiyére, Mog bagi loiyóre cíyar goríyére, lainor fúñ giya goríyére. Tarfor honíkkáre fúñ ókkol solaitó no der, ar zodi endilla zodi fúñ solaiyé de dekíle taráre ziyól maribó hoiyére beci dómki ókkol der. Ekbar hotá hoilé, zeçé hotá hoówa foré, eçé baad de híma hotá hoówa hoiléyo ki gorá forer? Taráre 10, 15 házar tiañ, 20 házar tiañ dóri diya forer. Tará faramma hoó diyé de hondilla, tuáñrattú zikká fún gorá foré, ikká añáráre eçé aiyére gorá foribó. Ar zodi tuáñra zodi oinno mikká zodi tuáñra zodi fún solaiyé de óile tuáñrar uore ziyól mara zaibó, tuáñráre hondilla gorí ziyól mara zaibó. Yián foroborti dahá zaibó, yián hoiyére beca beci dóñk ókkol diyé. Ekkán, arekkán óilde gura gura fuain, 12 bosóijja, 10 bosóijja, endilla endilla fuain ókkol, gura gura fuain ókkol, Mog bagire fottí mace mace, sáttaye sáttaye, motamuti sátta buli, mac buli, ek din dui din buli honó hotá nái. Thaime thaime 20, 25 zon, 30 zon, 10 zon, fañs zon, zeto zon fai eto zon Mog bagire de. Kiyólla buli hoilé Mog bagire de ham gorá bade. Mog bagire de ham gorá bade. Tará duní zon ehón Busidongor Sindong ziyán asé, Sindongor Borfarar. Tará duní zon uggúar nam Hamid, uggúar nam Korimulla. Korimullar bafor nam óilde Mojjó Holiba hoilé bekkúne siní. Korimullar gór óiye de Sindongor Borfarar noya mosjid asé de, noya mosjidor mazé uggúa háibar fore asé, háibar foror yar mazé Korimullar gór. Ar uggúa óilde Hamid, Hamid hoó de íba giya, hoçé buli hoilé Sindongor Borfarar, óde de yíano Borfarar mazé íba yó, Borfarar Fosim Mata, Sesura Fara buli hoó, Sesura Fara yó hoó, Fosim Fara yó hoó. Toi íbar nam óilde Hamid, Hamidor bafor nam óilde Abu, Abu hoilé bekkúne siné. Tará dunúzone ehón lainor fúñ búa goráiye hoiyére bekkúne honíkkáre hotá hoitó nodé, zeçé hotá hoówa forer, eçé baade hotá hoówa bóle tarár fúñor dé eçé hoówa foribó hoiyére bekkúnore dómki ókkol diyé. Tarfore tarár uore bicí ekcon lowa foribó dé yián añára giya gorí. Kiyólla bóli hoilé añárar mozlum Rohingya endilla dec báñgi giyói dé giyé ekkánor mazé añáráre zodi eto zulum gorédde óile añára zaiyum hoikká, háiyum hoikká, honó ham horos gorí nofarir, honó kessú gorí nofarir. Taráre añára sai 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 táikki, taráre añára duniyar mazé táito nodim. Ar zodi taráttu zodi duniyar mazé bou fuain loi, fuain loi, maa baf loi cúndor gorí táito mon hoilé taráttu ham ín sári dibolla foribó. Kiyá maincé ham gorí nofaré, fán gorí nofaré, ottór giyé ottó hái nofaré, hodin uácca, hodin dui din háile tin din hái nofaré. Ei thaimor mazé egana guccí loi hotá hoibolla cúzuk kán nofar. Tará bout dhíla felain ókkol goijjé Mog bagir loi. Te onor midiyar mazé e hóbor gín tulí dóriba bóli acá gorír. Aññí lainot ar bicí duk goríyeré, lainot sur goríyeré aiccí dé. Te Abul Kasim bái, onor becá bicí cúkuriya. Aññí hár midiyar mazé dibolla aññí furé penal loiyí, kiyólla bóli hoilé añáttun bicí ofoddac aigiyói. Añár koume duk far hoilé aññí duk faiyí. Toi itará duwá maincé nobuzér. Iín óilde Mog bagi ókkolór giya ókkol. Baár decór mazé honó maa bóinaindóttun, honó báiyaindóttun fún gorá forer hoilé taráre eçé zaiyóre bóle goillé 15,000 tiañ, 20,000 tiañ dóri loi féler. Ar zodi baár mikká, itará zodi oinno mikká zodi hotá hoiyé dé endilla lot faiyé dé óile, nizor mobáil loi hotá hoiyé dé lot faiyé dé óile, ziyól maribó hoiyóre Mog bagi loi aiyóre dómki ókkol der. Tarfor gura gura fuain ókkol Mog bagire ham goríbolla der. Tará bicí Sinno Borforor mazé bicí ottacár ókkol gorér. Abul Kasim bái, onoré becá bicí cúkuriya, one e hóbor gín midiyar mazé, onor midiya hísafe fura koume onor hotá buzé hísafe, one añáráre hotá mazé buzí diba bóli acá gorír. Toi arekkán óilde añár abas ziyán asé, añár abassán nodiba. Kiyá bóli hoilé añár abassán don mani añár lakká bicí giya óibo. One buzí faijjó bóli acá gorír, one buzí fail, e hotágan one zana diba bóli acá gorír. Incáallah, aññí becá bicí cúkuriya gorí Abul Kasim bái, onor hóbora hóbori añára eçé net ókkol, Bangla net ókkol faijjé, iín loiyóre añára tura mura hóbora hóbori fúnir. One aró maincóttu lela gorí sai faribá. Itará duwá maincé bicí ottacár ókkol gorér. Age toó manúic zon ham horos goríbolla góttu neli faitto. Ehón Mog bagi ókkolóre tará sára diyé, tará dunúzone sára diyére Mog bagi ókkolólla manúic zon neli nofarér, fuain ókkol fonnát zai nofarér, fuain ókkol neli nofarér. Rastattú faile motton nizaiyére Mog bagire eçé ham gorábar. One hóbor gín tulí diba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.